Hai guys, welcome back to my channel. Hari ini aku ada slime. Ini yang baru aku buat. Tahu kenapa dari gini? Yang udah jadi mana? Yang udah jadi ini. Enggak lengket ya? Enggak lengket. Itu apa aja? Bahan-bahannya. Lem Pofina. Ini aku taruh di toples. Sabun sunlight dan biji garam. Ini aja. Kalau mau lihat ini di rumah, let's get started. Bahan-bahan, let's get started. Pertama kalian taruh lem Pofina, ya lem. Lem, terserah kalian mau jumbo atau apa sedikit, taruh. Ini yang nyata ya, nggak bohong nih. Baru aku lihat. Kok lemnya ditaruh di toples? Itu lem Pofina atau lem bohong-bohongan? Lem Pofina. Oke. Terus Kalian tarik sabun sunlight. sunlight atau mama lemon? Sunlight, terserah juga, sama lemon boleh. Oke. Terus Aduk sampai agak menggumpal gini. oke, terus Kalian ambil garam atau apa sih, pizin boleh juga. pitsin boleh? Boleh. Nggak boleh. Tidak. Aku cuma main. Ya. Garam aja ya. Terus Itu kalau masih melengket gini, kalian bisa tambahin ini ulang. garam. Aku lebih suka ini. Ini Jadi deh. hampir jadi, cuma melengket. Aku tak pernah buat video sih. Sebelumnya nggak pernah buat video. Belum. Cuma bikin video di kamera. Kali ini aja. Oke. Kita pernah buat video ya, Kak? Nggak pernah. Pernah. Pernah kan, Elsa? Pas kakak tidak ada. Ada kakakku di muka situ. Lalu kakakku Elsa sana lari. Keluar. Oke, jadi deh. Jadi deh. Cuma agak melengket. Jangan lupa subscribe. Like, komen, ikut Instagramku. Itu buah melon ya, dia video ini. Jadi deh slime-nya. Coba. Itu flame apa? Slime dan sunlight. Oke. Ini Sampai jumpa. lagi guys. Tunggu video selanjutnya. Ya, dadah. Bye bye.